ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino ti papanab, ilay. Ay nawaw, makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Naa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko, ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Ah, Schedule nga min ti recording mi ita, Nana. recording iti anya. Recording iti drama tapno adda manendenggen dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggen dagiti subscribers me. Oho, kasla adumat ti subscribers daytoy a babae. Anya ti kunayo, Nana. Ulitin nyo man. Ah, si Kaki Dimay, saan ang maipapankeng katiin sawang kau? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay nawaw, nagadumutan ti ginatang mo, Ellen, nakaw. Tada kadwami amangan, Nana. Adda bisita yaw. Dagiti kadwa kong ag-recording iti drama, Nana. Kunak ano adda simang patabisita yaw. Adwan nyo ti i-record yo tapno addaman mo't denggan may. Nana, kinapudno na, naurnong ti i-record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakaw. Ayun, Nana. Adda ko bag mo dita, nakaw. Ayun, Nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod ti nga rudan ta iso ti pangikargaak. Adda selop indi to'y ngam na ingpis ngamin. Mala agtugaw kabiit ta isupot ko ti gatgatangam. Si Mang Putandaman ng Cecil lakay. Wine, itaypay. Adda da iti recording room. Ay nawaw, nasa pa da Una, tati imbagam ka no, kat ato ti i-record yo ita. Aywan, naurno nga rod lakay. Nabayagmat nga minang idi na udi ang nag-record kami. Mutuyon da ginatang mo, ta siya kung timakam mo. Ilotom da gito'y Saan akong agimatang iti rekado, taadapay mat na bati. O kilaang bakal, tapno maibos ti sigur nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo ta. Aywan gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin na bakal. Okay. Mala, si kangaruden ti makamu nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Iti kas na, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistoro ka dito papa ng Francisca bakal. Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw, an mo manantilod. At ako matikayat ko adenggayon bakal. Anya mananday ta? Agdengag akiti drama. At ang samot manantiin upload ni Ellen. Damag ko kit nag-record da iti sabadaw. Drama la ka na yun. Naadik kamitan. Isumit nga rod ti liwliwak bakal. Paludam man ti number ko Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? No di mo kaya, ipagam iti nasayaat siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamait. Well, mapanog! Nagatulakit di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nagdap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan? Makatitilang mga minta drama adang denggam. Sa anak anaturogan niya, nakakitumaklaang. Ay, jak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan ka iti drama da Ellen. Iso anapudot man ti daram. Ay sana, itian niya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdakdakos. Naa,
Saan man asyak ti pagpungpung tutom si kainggaw? Di nak ikumkumpara. Ta saan nak ama nagdakdakas? Iti kasta no ti boses mo. Kat kasla apektado ka launa itin drama na. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita? Ay na, Francis ka bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka Inggaw. Diyak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga Rod. Ang nalpas mo't kitin. Agpatatagayam. Mahilig akmot nga agdengag iti drama. Uwan atay sumot ti liwliwak. Naimbag ko nama, taadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Sumanan ti oraya ka. Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom as of drinks kapsat. Anya akulor ti kayat ma. Ada ti orange. Ay, adapay. Ikan nakiti may salang. Pato'y ti bayad ko. Nakita mo ka din ba kay? Ay nawaw, ti anya, Joel na kay. Di komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya kat adan to ti kurang na. Ay nawaw, asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman. Kompormi mo ti drama yu. Ay nawaw, asino day ito eh? Diyak mo Mayat mo ti taray ti istorya Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang addadag iti tattao akas ta ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod, bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan dangag-dangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day ta ti kapat yan, lakay. Nagadumutan, tinigatibo a comment ko iti YouTube day jay nga ilain. Ngum kaslaawang makitkitan Di na bitin pansinan. Anya nga tano. Amukon. Agarami dakmanan iti may nga account ko. Bordado ti ikargak anagang ko. Iti kasta, kit saan amadlaw. Saan ko asar dengan day nga ilain. Marmarwam. Oh, anya ti mo paspasamakan ka bakit? Ay nawaw. Agmauyong kan samot taon. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga rod asumanao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin ang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak. Oh. Agaramidak iti may sapay adami account, tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko na ito'y ababae. Intunkuan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga ilain. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas apagsangwan talakay. Ay nawaw, adda kwartang bakay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko nga'y bagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa supot ngay. Anya ti linaon da. Fried chicken lakay. Adda lang arudan ti ginatang mo ulit chong. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken bakay. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para kin Nana Berta daytoy. Solid supporter ko day abakit. Iso para manakman met ni Nana Berta. Ay, sigurado amaragsakan day jay bakay. Anya ti gatagam nakaw. Sa anak agumatang nana. Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka.
Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo ak manen, iso aparamanan kayo man mat? Nay, ay sos, agyaman ak launay tan nakalagip ka na kaum. Awan anyaman na nana. Oh, adoy nana, alain nyo, tani, agpakada ak matlaan. Ay katagkape kapay Saanan nana, agur-uray ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga day nga ilin kang kama, Roberta? Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minad Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga ro ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siya klaamay sa. At damot ti maadadal, kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot ti ibagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam jay tao katawan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam jay basher na. Siya nga raw, adu ti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupa kong kuha na nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At damanin barong nga account, bakit? Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babasda. Saanin ati istorya? Nagadumot tinday ta nga account ti basher lakay. Kaar-aramid laang bakit? Asino nga tati tao iti likodan dagita nga account? Amok no asino bakit? Dagiti liimod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden, no di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panunot ti may sa tao bakit? Ken gura ken apal ti adda iti kaung ganda. Ag-recording kayon samot manan. Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo nana. Wun taado manan ti ginatang mo. Ag-record kami manan tapno adadenggan nyo nana. Ay wun man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdenggan dagiti daduma. Agyaman naklauna iti suportayo nana. Agyaman mo taad daliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya? Anya ti kunayo nana Berta? Ni Nana Francisca gayam ti basher ko? Ay kwa! Ay sos, lawan ko. Amo ko no asino ti basher ko na kay. No asino ti akin kukwa kadagijay nga account. Asino ngay bakit? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw, pudno ka de. Wala kay. Nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay. Isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya. Iso ti ayan ti parikot. Saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakit? Adanwam ti speaker aya. Agdengag ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod mo ti liwliwak. No agdeng ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang ti load. Kat naibagak mo't adag iti drama iti YouTube ti liwliwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaang. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid ka mo't iti YouTube mo. Ag-content ka mo't.
Tapno saan aday to umapapal kan agkumkument iti kumkumpormiti among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback da gijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Saan akas jay ti comment ti concern at awan niya? Basaam ti comment mo. Madlaw nga datinayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ti panggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo't ti ugali ti asawa am kabsat. Un nga raw kabsat. No basbasaak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan day jay, iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adeng ganti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan ngagdengag. Isumit timbaga kan kwa na. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaengen at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamot na Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo. Ngam kasla sa andak mo't amakit kita. Ay, kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo. Taam mo yung addabasol yung kanya. Si Kaki Dimot. Apay ko mga agbutangag ngay. Da kayo mo't gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko nana. Da kayo gayam di bakbaketan abasher ko. Kinapudno na. Sa anak abasher nakaw. Ay nawaw, no saan kayo abasher? Anya nga rod ngay. Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernakla ang mait. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern? Negatibo mo't amin ti comment yo. No talaga concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo't tinasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Ah, Bakit kayo nana? Agaramid kay kit di itinasaya at itipada yu a tao. Di kay agbalin a kontrabida. bakbakitan abasher ko na nakidikan niya kaun. Pudno Mike, di mo ilibak ta bakit kang agbaysaw. Ngam kaslawan panunot mo. Uray si kainggaw, kastamot ti ibagam kanyak. Apay, masaktan ka kaday. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan aga putas si kata asawak, kat kanunungak ti dakas nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagada abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account, tapno laang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan day ta. Alawunan, basol kaun. Awanan na, numaamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ama ibas ka mo. Nuawan nga min tinasaya at ama i-comment mo. Saan kalatan nga kom-comment? No saan mo akayat ti istorya? Simple laang. Saan ka nga agdengeg? Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos. Pilyam ti agbalin anaannad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.